haiged ajal on keelatud müra tegemine, naljatamine, naermine, kisamine, kärarikkad tööd. Kalamaja kalmistupargis süüdati täna ligi 1000 küünat. Kell 19 algab Kalju kirikus Neleliis Vaikso ja Rain Rämmali tasuta kontsert. Tallinn on välja töötanud visiooni, mis ulatub linna hallist Viru väljakuni. Tere õhtust neljapäev, 2. november eetris Tallinna uudised. Täna on hingedepäev. Teema juurde jõuame meie saate teises pooles. Aga praegu. Tallinna linnavalitsus ei välista linnahalli osalist või täielikku lammutamist, et luua sinna uus kontserdi- ja konverentsikeskus. Visiooni tutvustati täna. Tallinna linna tuleviku visioon linnahalli ja seda ümbritseva mereala osas näeb terviklikku lähenemist 14,2 hektari suurusel alal, mis ühe võimalusena tähendaks ka praeguse linnahalli lammutamist ning uue kontserdimaja ja konverentsikeskuse rajamist. Samas ei ole välistatud ka 80. aastal valminud ning muinsuskaitse all oleva linnahalli rekonstrueerimine, kui edaspidine avalik arutelu selleni jõuab. Kui me praegu midagi ei otsusta ja ei tee, siis juba mõni aasta pärast linnahall lihtsalt laguneb. Sõltumata sellest, kas tulevikus me praegust linnahalli renoveerime või ehitame uute linnahalli, funktsioon peab jääma samaks. Et see peaks olema Tallinna suur, uus, unikaalne kontserdisaal, aga ka rahvusvaheline konverentsikeskus. Linnahalli alavisioon on loodud lähtudes kesklinna üldplaneeringust, mis näeb ette, et südalinna piirkond peab välja jõudma mere äärde. Selleks nähaksegi ette bastionipargi pikendamist mereni, rannapromenaadi, merepuieste pikendamist, juurde tuleks viis uut mereni viivat tänavat. Samuti kerkiks visiooni kohaselt linnahalli lähedusse uus raamatukoguhoone, uued veesilmad, mitmed pargid ning ka tuntud talisupluskoht saaks oma keskuse. Kõrval asuvad ka elukvartalid ning oluline koht on teeninduspindadel. Uueks linnakeskuseks teebki seal kolm asja. Et seal on niimoodi, et seal on sadamise, mis on suur tõmbekeskus. Siis on seal üle linnaliste avalike funktsioonide selline ala, et see toob kindlasti inimesi sinna. Ja lisaks seal samas sadama piirkonnas seal elavad inimesed. Et seal ei ole võimalik teisiti, et sinna inimesed ei tule. Linnahalli visiooni esitlus täna oli alles avaliku diskussiooni alguspunkt, mis tähendab, et sisuline arutelu planeeringu ning ka praeguse linnahalli saatuse üle on veel ees. Hinnanguliselt läheks kogu projekt maksma 330 miljonit eurot ja see valmiks koostöös ärisektoriga. Tallinn tänas taas kord ühistujuhte, kes on kortermaja või hoovi parendamiseks läbi viinud mahukaid ehitustöid. Nende seas on näiteks ka ühistuid, kes on pikalt eestvedanud vanade majade keerukat renoveerimist, kui ka ühistuid, kus on kortermaja hoovid kujundatud mõnusaks ja turvaliseks roheoaasiks. Tallinn tunnustas rohkem kui 20 linna parimat korterühistut, mis on silma paistnud värskelt valminud mahukate korrastustöödega. Üheks neist on Kevade 4A ühistu. Maja on ehitatud eelmise sajandi alguses, muuhulgas olnud koduks ka tuntud haridustegelasele Jakob Westholmile. Tänaseks värskelt uue fassaadi katuse ja soojustuse saanud hoone tuli aga korrastamise käigus praktiliselt nullist üles ehitada. Vanade majadega on nii, et sa võid ju teha, sul on head tahtmised, et tahad teha seda ja arvad, et sellest kõigest piisab. Aga sa võtad maha selle seina ja mis meie üllatuseks oli, et maja oli põlenud. Mida keegi ei tea. Ka Vilmsi 50 ühistul on fassaaditööd selja taga. Kuid tänavune tunnustus tuli hoopiski hiljutisema töö eest, milleks on uue sissesõidutee, parkla, tõkkepuu ja valvekaamerataga hoovi korrastamine. Ja nüüd selle aasta projekt kolmas on meil haljasala. Siia tuleb siis veel mänguväljak, liivakast on seal näha. Muru on külvatud, aga nüüd on meil siin kolm suuremat auku puude jaoks. Mõlemad ühistud on fassaadi või hoovi korrastamiseks saanud mullu linnalt ka rahalist toetust. Korteri ühistud on põhjust Tallinnas kiita ainuüksi juba selle eest, et nad muudavad meie linna ja linna elu palju paremaks, nii nägusamaks kui ka energiasäästlikumaks, nii et korteriühistud võtavad oma kodude renoveerimise ette ja Tallinna linn toetab siis rahaliselt. Selle aastal toetab linn korteriühistuid 9 erinevast meetmest kokku ligi 2 miljoni euroga. Rohkem infot leiab aadressilt tallinn.ee korteriühistu.
Mikkeli muuseumis on peagi võimalik vaadata karikatuuri isa Honoré Daumieri ühiskonna kriitilisi satiiripilte. 200 aasta vanused karikatuurid sooviksid ilmestama ka tänast ühiskonda. Ajalehe veergudelt oleme kõik tuttavad karikatuuridega, et paljud meist ei tea, et see kunstiliik on 200 aasta vanune ning nende isana on tuntud Prantsuse kunsti suurkuju Honoré Daumier. Laupäevast alates avaneb meie kunstihuvilistel võimalus näha kollektsionääri Paul Firnhaberi kogust pärit saadat ajalehe väljalõiget paarisaja aasta eest Pariisis ilmunud perioodikast. Karikatuuri isaks Honoré Daumier nimetame me sellepärast, et tema oli esimene kunstnik või suurim kunstnik, kes selle ajal 19. sajandi keskpaiku tegeles karikatuuriga professionaalselt terve oma elu ja just sellises groteski võtmes selliste juba moondatud kehavormidega. Ja see keel, mida ta töötas välja, seda kasutavad karikaturistid tänapäevani. Teistes demokraadina alati nõrgemate poolel käsitles Daumier oma ajastu poliitilisi vastasseise, olles neil teemadel terav ja jõuline, aga mitte ainult. Honoré Daumier käsitles ka tavalisi elulisi teemasid, näiteks ülerahvastatud transport, kitsikus kinnisvaraturul, kombed, maakad linnas, linlased maal. Linnainimesed olid väga rõõmsad nähes töötavaid maainimesi ja arvasid, et see on nende jaoks tore tehtud atraktsioon ja ei saanud üldse aru, et tegemist on raske tööga, nagu siin on Vina-Maria Korjeid näidatakse. Läbilõiget Honoré Daumier loomingust saab Mikkeli muuseumis näha alates laupäevast. Heategevusliku algatuse 500 kleidi ja lipsuabil koguti vähihaiguste varajaseks avastamiseks üle Eesti kokku ligi 700 piduliku kleiti ja lipsu, mis juba sel nädala vahetusel osta.ee platformil toimuval oksjonil uusi omanikke otsivad. Moeshow aga juhataski sisse heategevusliku kleidi ja lipsu oksjoni. Heategevusliku algatuse 500 kleiti ja lipsu müügile tulevaid rõivaid esitleti Moeshow'l Telliskivi loomelinnakus. Näha sai läbilõiget tänavustest annetustest. Sel aastal annetati kokku lausa 569 kleiti ja 103 lipsu. See eestlaste annetamise kiht ja see, kuidas inimesed on selle algatusega kaasa tulnud, on lihtsalt nii äge. Oksjonile tegelikult saab hakata juba tegema panuseid reede südaöösel vastu laupäeva ja lemmikud tegelikult leiab sealt osta.ee keskkonnast üles juba täna. Annetusi tegid ka mitmed tuntud Eesti inimesed. Teiste seas Ivo Linna, Anne Veski, Anett Kontaveit ja Reet Linna. See on väga tore ettevõtmine, seda enam, et see tegelikult on ikkagi läheb ju hea eesmärgi nimel, et olen üritanud nii palju kui võimalik siin selles maailmas aidata. Noh, jõukohaselt siis parasjuga aeg on, kui jõulud on ja või neid lastefondi lapsi ja nii ka nüüd seda Talinki üritust. Et see on nii äge üritus. Kas endale jäi ka silma mõni lemmikleit, et mis kõige ägedam oli täna õhtu? Jaa, need oli lausa mitu, et muidugi, mis mul oli seljas Reet Linna pükskostüüm, mis oli imeline, et tagasiränd nii-öelda ipiaega mõnes mõttes. Ja siis muidugi see must ilus uskasutust leidud kleit, mis on lihtsalt vau, tõesti. Nii palju imelisi asju ja ma tean, et väga palju Eesti naised kui ka mehed, kuna meil olid ka lipsud, leiavad endale väga-väga palju ägedaid riideid. Mulle väga meeldivad Tanel Veenre kleidid, et ma olen nende suur fänn ja siin oli väga palju ilusaid kleite. See roosa mantoo oli nagu väga armas ja selline pehme ja mõnus, et seda oleks kohe lausa katsuda tahtnud. Suur tänu nendele inimestele, kes need annetasid, et see on nende poolt väga suur vastutulek ja teiste inimeste mõistmine. Et väga empaatiline suur tänu neile. Tänavu kogutakse raha uue mobiilse kompuutertomograafi ostuks. See võimaldaks ka Eesti äärealadel nii meestel kui naistel kontrolli minna. Nendele inimestele, kes muidu praktiliselt võib-olla ei pääsegi kompuutri alla. Need inimesi, kes on meie tegevust toetanud, on palju ja praktiliselt ühes koos me suudame ju maailma muuta paremaks ja tervemaks. Kleite ja lipse saab heategevuslikul oksjonil osta osta.ee koduleheküljel 4.–5. novembrini. Suurtükki torn Kikendi köök vahetab oma väljapanekud ja sel ajal torni endasse ei pääse. Kindlustuste muuseum jätkab aga nii bastioni käigus kui Neitsi tornis. Kikendi köök avatakse taas järgmisel suvel. Kikendi köök vahetab oma üle 10 aastat peetud väljapanekut.
Siiski jäävad avatuks nii bastioni käigud, neitsitorn kui ka lühikese ala väravatorn. Neitsitorni näituse vahetamise ajal otse kikkinde kökist ei pääse. Seega tuleb ette võtta väikene jalutuskäik. Olemasolev ekspositsioon valmis 2010, nüüd on 13 aastat möödas, asjad vananevad ja õnneks on võimalus nüüd uuendada selle kikkende köki meie linna ühe kõige populaarsema torni ja siis sellise külaste tulgas hästi populaarse siis paiga ekspositsiooni. Väljapaneku vahetamine võtab aega kuni järgmise suveni. Siis avatakse värske ilmega suurtükitorn taas inimestele. Kindlustuste muuseumist ei tasu siiski eemale hoida. Nii kooliekskursioonid kui mitmesugused tuurid kestavad edasi. Näiteks isadepäeval kutsub muuseum kõiki bastionide peale ja maa alla läbi Lindamäe tunneli. Tulge külastage meie bastionikäike, mis on hästi atraktiivsed. Haridusprogramme saab tellida, ekskursioone saab tellida. Neitsitorni külastage, kus on mitmed näitused. Väravatorni avatakse jälle kevadel Neitsitorni kohvik. Nii et meie kompleks on avatud, ainult tornis siis torni teeme paremaks ja huvitavamaks. Jätkub ka linna retk, kriminaalne Tallinn. Samuti jätkuvad kummituste tuurid Neitsitornist. Pärnamäe kalmistul veeti oikumeelinile jumalateenistus omasteta lahkunute mälestuseks. Mõne päeva eest puistati puistialasse 72 lahkunu tuhk. Rohkem kui 20 aastat tagasi algatas linn traditsiooni korraldada igal aastal ingedepäeval jumalateenistus meie hulgast lahkunud omasteta kalmuliste mälestamiseks. Nende põrmud on maetud Pärnamäel tuhakalmetesse. Küünla süütas siin täna ka Tiia. Tiia on mul maetud abikaasa. Ja minu ristisa tütar Laine. Kui sagelite siis käite siin mälestamas? Käin sünnipäevadel, surma-aastapäeval, jõulude ajal, vanaast õhtul. Kord aastas tuuakse Pärnamäe krematooriumist omasteta lahkunud tuhk siia Pärnamäe kalmistule ja puistatakse võt sellesse auku. Tänavu leidis siin koha 72 lahkunud tuhk. Neil kõigil on nimed ja neil on kõigil surmatõendid ja kõik, et lihtsalt neil ei ole omakseid, kes edaspidi hauaest hoolitseksid või kes oleksid matustega tegelenud. Tuhakalmel on Pärnamäel käinud Tiia jaoks eriline koht. Kuna ma olen nüüd üksik, minu laps ei olnud ja siis vähemalt ma käin alati siin. Hingedepäeval võiksime mõelda neile, kes meie seast on lahkunud, kui sellele, et me kõik elame maailmas, mis on inimese jaoks ühel päeval kaduv. Et hingedepäev võiks eelkõige olla ühelt poolt meenutuseks, aga teiselt poolt just nimelt mälestamiseks, ehk siis ka palvete lugemiseks nende oma lähedaste ja armsate eest, kes on lahkunud, aga ka kõigi nende inimeste eest, kellel võib-olla palved on jäänud lugemata, et ka nende eest palvetada. Südakem täna õhtul koduakendel küünlad lahkunute mälestuseks ja mõelgem neile, keda enam ei ole. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb homme 11 kraadi sooja. Vaatame üle ilmateate. Öösel vastu reedet on pilves selgimistega ilm, õhutemperatuur öösel +2 kuni +4 kraadi päeval. Vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm puhub ida- ja kagutuul puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur reedel +6 kuni +9 kraadi. Öösel vastu laupäeva pilvisus tiheneb ja pärast keskööd hakkab sadama vihma. Puhub kagutuul puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel +6 kuni +8 kraadi päeval pilves selgimistega ilm. Aegajalt sajab vihma õhtuks, sadu lakkab ja pilvisus hõreneb. Õhutemperatuur laupäeval +8 kuni +10 kraadi. Öösel vastu pühapäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel +1 kuni +3 kraadi päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur pühapäeval +6 kuni +8 kraadi. Täna on hingedepäev. Meie esivanemate traditsioonide järgi oodati hingedepäeval hingesid koju. Sel puhul süüdati akna peal küünal, et hing teaks, kuhu tulla. Neile kaeti laud, mille äärde kutsuti hingi nimepidi toitu maitsma. Mõnes peres jäeti kaetud laud hommikuni. Neil paluti kaitsta pere ja põldu. Hingedaja lõpul tänati ja saadeti hinged taas ära. Kalamaja kalmistupargis süüdati täna ligi 1000 küünalt, mille valgust peaks jaguma kuni kella 9 õhtul. Aga enne veel kell 19.00 vähem kui poole tunni pärast
algab Kalju kirikus Nelelis Vaikso ja Rain Rämmali tasuta kontsert. Aitäh, et vaatasite Tallinn uudiseid. Kohtume taas homme õhtul.